Bya umwanjwa umurigereri litukeliga lya lero litukuli Aramisi shitariki 20 cy'umutinyo gatatu mwaka bwekiri 2025 chinga kia mange agante kwaneke wa chinsemo ao county ya Kisi county ya Nyamira nabwo chinsemo chinde chinze kuwa mono ase ensemelia senate asiri tukuli lero magiga yomo senator omochole omusubati kiroli oruoba kokana tasoma lirubali gusaba mabira litukuli chimaina litukuli lero nigasokia nagusaba mabira nabo igogwanjerwa guchaka gwikirana ase bikaro bya senate ayagocha amatuka make magiga yaye gosoerwa nabo igo kunachirwa onokonachirwa ogoseli gwakorwa ase bunge ase egika kietaneti emetinyebere na igo omwanchu murigereri ayo negati ali agante koneki wa chinsemo ao ayunga cyo kumanya ase kionga chinsebere magoroba ya lero nje nigongoro kwaro ni ototo nyaingiri kurwa nseme menyerero nigato kubwatara nere Wilson Makoli kondeli tangani kigima aya negati ali na kwariganiri ase margoba ya lero igati yabamenyi nabarayikorwa ase bunge ya South Mugrango gusegeta iganga yamusike Fred Matiang'i koba omurayi bwenze omwaka wa 2025 kaboronge agokorwa namasikani abana baitu bako accepted all over the world ni certificate yeto agatanga obwibi bwa matembo. County ya Nyamira nigiganirie amasabo iyo ni ngwana yo mujumbe webunge ya North Mugrango muskecho wa Shinyamoko mugo sabera abantu abe county assembly ya Nyamira ne executive ya Nyamira omo senator omochole kurwaze kia makeudie omoskegirole oruoba kwaberwa na gwanjirwa goswa ime ya magacho ye senate. Senator Gloria, you are hereby admitted back to the chamber. Na mwanchu murigereri kionga chinsebere nigo togochaka kurwa ase bunge ya gitutu cha North koba mono chinsemo chia marani ekenyoroke magana kianya keiri ase omosayo yomo kristanya gusoma omosayo yomo kristanya oirani wa ime ya engendu magiga ya banya kenyoro be chinseme chikungusana na amo nabanyanyimbo kubwatekana amo no kwemurunganiria na korage biara obotume kigosobo koreri wa banyanyimbo ase chinseme chio omosayo yu kristanya no yomobo bwa bali abasaye bane abanyatikoba bagwa kwa masasi n'abanyanyimbo asinsemechyo magaga yabo gukagirwa koba abaibi ase banyatwa bagosirie amagimabo bano mu bironi go nyara kobo kwerani gwa goika ase engendu chingakio kongusano kugutanyara koba gosokonya kungusano kwa nyaka kobo kwene kwa sinsemechyo ase abanyanyimbo amuna abanyakenyoro batanyara koikira okoiwana munagotumanya omurikito Daniel Ontere nasensemo ye marani ase county ya Kisii. Ase ngusana nintindi yene kiwa ase ke magoroba ya lero echinga kicho kwirwa nka kumosae nyegusira Chris Sanya uyolenge gati yabane abo bagetwa masasi ase semo ya Sombogo mapemo motinyoiga aso kukairwa ko babaibi eminanega nigo yene kiwa egati yabubisa babanyimbo nabamenyi asa bumenye baganitie koira umubere onyagusira enkaboka nakabere niko baganitie komanya esababu yagareta basaba iga goitwa asikulinda abo bisa beswana nigento kirira ubobo iga koene kigwa yabetereria abanyimbo gutanga n'umubere nabamenyi bagokana wika yabetereria abanyimbo kuyirania senkendu asengusaniga egali y'abanyimbo neria yabugoriti umubere nigo cyatwe birore numubaro tamanyiri nigo genderete konyora ubweni asinye gitari asoroboti omukomanda b'abanyimbo ase sub county ga Emmanuel Rona aenekya no enekya nacho kubwatoka oroboti kinga kengusaniga yaelire Kurubutere getaseni kagatembe korega se county ya Kisii literane ngurukwo Daniel Untiri
na umwanjo murigereri chinga ki siasa gendere gukwanirwa na koroberi gwa chinsemo na chinjera litukuri alero nigo aigati jabarai na bamenyi kurwa sebunge ya South Mugirango besokia na kugenda kumwakira ekoko omwaziri omukoro omoske Fred Okengo Matiang'i ase eganga ya iyo gotebekana bunaniga bwate kerengereri gyo gukoligia kirogo kyoborai bwense ase obochori bw'umwaka bw'ekiri 2025 aba raya bu bakorawa amo nomonogeri bw'ebunge ya Kisii omukoro omoske David Kombo niwanya kwa bagotabuna nigo omoske Matiang'i akorete emirimo ya chinga kiabete omwaziri ase myaka 10 inse yoborai bwaye omurai bwense ya Kenya ukane omoske Uhuru Muigai Kenyatta munagotumanyi mulikito Dipon Asanya Chingaki abange bagenderete kuburia na kwirubiria iguru yobochori obonene bwo mwaka bw'ekiri 2025 uri bosio abarai ao kurwa sebunge ya South Mugirango bakorawa noyo kabeire omospika bwe county assembly ya Kisii Honorable David Kombo nigo batwarege ikaro gyokomwa okoboko Dr. Fred Matiang'i asukuboria ekerogo kyoborai bwense asobochori buri bosio yatura egamna barai ku South Mugirango to kobale no mugako ito monene Samuel Omeri Kibago orenga mujumbo mutangani in 1963 gatwanya yote independence igatura iga asenge njiyo mwana itokoro Matiang'i oisane ile bono okoba ekiroge kenene kyobo president oyo kabeire omujumbe omutangani South Mugirango omwaka bw'eribo ya mochimikianda 53 omweshimiwa Honorable Samuel Omeri nigo boigo aikirana ase egikarikyo na kuboria omugusi gocha amo na boigo gokwana elio gyerimo abagusi ase mwaika igwana na mumo bwatesi ogosaba musabere onditanye kwa boringanga kyatarata utangasire koruisiko utangasire giga lakini bali bakwa bali batagete kwa yere campaign bado netigatangire myaka ebere manye asege karekyo gyakorekana imeyo mocho bosongo nigo bamotogia Dr. Fred Matiang'i asomokia aorogetie chingaki alenge asobokoreri bwaye Matiang'i okorire mirimo awa ekiraringa ICT moise kunyorobuya igachenjetie bintu mpaka tukaru analog tugacha digital ekiraringa Ministry of Education amatemware gokorwa porogochi akaya beka boronge agokorwa na masikani abana baitu bako accepted all over the world agatanga obuibi bwa matemo omugwakirishi wabangina boigo kurwa sorogongorwe rwa South Mugirango nigo asegeta egetambokerekyo umongina tana kwanga mwana oye nandekera nyorire ngo mwana oye obeire ngana ngeni nabatagete aye uterere elinde ngana ngeni yemese ngana ngeni yaito Dr. Matiang'i wana tutagete kukuneke jeta yeye toyebeka mesa nyara usitika toyebeka mesa igoro ense munayo nigo batebanga muno mugusi nigo baidirege tambokero gyoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i nabego kubolia ebisa kubinde komwa okoboko elio banyole omurayo ranyale gokonye nse yetu ya Kenya waidu no ine mbeo ya bantu bandi nga Matiang'i na isaine ekerogo president ekyara na akore mirimo yaye yechi ministry asabera agakora buya abakenya bakagoka bagatwara omorembe chinka igotura asogotebana ki Matiang'i nabwate support yanka Matiang'i inka nemwanchete bono yamoretire egosabanga bami twensi ama tutagocha erinde to mumroyo iga ibaga nere akole mirimo community that is Busiland, that is Kisii and Nyamira, the community from which this gentleman hails. So we are now moving to the next to coordinate the rest of the teams so that in our next episode we shall now be talking as Omogusi. Kuripoteri getaseni kia obwanjete kia getembe kuroiga ase county ya Kisii eritariana inkoro kwa Dipon Asanya
na ababwatani bekiumbe kiekemo giokwegendera kima gitebna Boma Chache Welfare nigori tukuria abanyako bakumira na as chinsemo chia ogembo atwanyako babako bwatuka okoboria abanyako bagosirwa elikonyarako bakwegendereria ase emirimo yabo yabotambe na gukinia amagimabo gosukuke amagimabo kurwa ase ketambogera kambuchi ase kende nigoboigo abanyarako bakwenekia na kwerera emiroberi ababwate iyo kwenekia mnekero ekiombe kingonyarako bakerekeke bakonya barwa banyene abayoko bakonya eamate ebaita naine nigoboigo banyako bagotabna nigobwato moroberio omonene bokosangereria enibo elibaranyarako abakogorera chitenti naboigo gosechiema naboigo ebirogo nebinto ebiranyako abigo chiko bakonya sokwegendera mnikiombekyo boigo nigobanyako abakomenta buna baraboti babwataini gostibabwati kubwata nikonde gwensi wage siasa Samarieta nengoro kupamela Nyabuto unity yanere koru machongo bati kebwate ekiombeke koru kunga Boma Chache ekiombeke igotoro ase ngintu yogosirana ekiombeke kiagerere nono omonto omanyire ng'a kare ekiombe nagwenete koirwanerera egera anyore chibesa abete ekiombe kaache gokonyeka ekiombeke toro ase eng'encho yokorigia nono omonto obwate oborema bwe otabwati kende bwoyo buna enyomba nabo tokomosira ase eng'encho yokomwagachera Biamono njase Samarieta ngoro kwa Rhoda Evans osedia kitambulisho redemptor ekiombe kia Boma ikiajakete mwaka 2024 itwajakete kiajakete nabasaye bake sana abu bagereta tukakianja naende tukakisoa ekiru bakonyete omwana kite osire yani omoibori kite osire tu no mwana tukamenya gukonya kikamenya gukonya omwana kite olinge kwende university ngoro kurina etiombui ase ekiombe gia Boma Chache ekiombe gia Boma Chache etwabwata omoyo bogosirana intu ase intwe tokonya nerinde twimukie ekenyoro giaitu ekiombe gia Boma Chache ntore no kogani bono gochibosio ndorocho boremeru tobwata ase ekenyoro giaitu tonyore ebirogo chitenti amone ne system Samarieta ngoro kujemisi obegi naende elinarire mono koruna nyore twenseye getiro gia sayo niyo ratire no yikire gukemanya ingige kora na kwana igo abanta bonsi morochi babegete uniform chiaba etwasoeta ase ekiombe gekoro Boma Chache nainde tokaranga Boma Chache ye nenyare kogare ensi engima abana baitu basome nonya na abaire abari babere bakuru enseye twabere togokonya no embari babere bakuru enseye ngoro ku Samuel Orina ninje chairman yekiombe kia Boma kiombe kia Boma gara twagechagete nabasaye bakego barenge university abandi barenge colleges korwabu tugakerete kinyoro because into aroje chishida charenga ase ebinyoro byaito gaiga ngaratigangeira ni ase kinyoro gaiga toreta bangina baito amo mejerie kiombe kia Boma Chache buna lirikireria ta Boma nenka y'abantu ba Chache igonto bwata abantu ba Machoge bus tugatora abantu ba Bochitendre ward ngatora abantu ba Bosoti Sengera tochitamo for common interest yokoreta abantu baito ba Chache bonsi amo egere tosira na sto kunyara ekiombe kiga twararwerera abana school fees muna bono mwana nare mwibori asirite machongo ole kwande university we paid 20,000 akaende school and then aro sirete mwibori ayo ngo join a college nero tukamwa 20,000 ande nabo mura abolinga ekiombe kiga nkebwate political alignment ya ndubuna tora ase ekiombe kiga Boma Chache alifa miruka no arime mheshimiwa Baradiso no are ndubwate akina Job Nyangenya so ni leader kwarega ni roso ase ekiombe so I want to ndete ko kemeki kiria nga kiombe kiga ngeri for political issues chimutuga iga nabo konyora toko twara no ene kwena na chiloni agera to sukani kebogima nabo togokonyana no na senjera yo kuigurana no ne biashara ainde abaminto nari kubasaba bali baigwete riogieri abarai bechinsemo chionsi munyara kwa mugoche egara mutosire egara ntubwata boreu borobonane mono twari kubasaba mutosira senjera ya bene itukeriria tare 17 mocha sobonga asegeti kia machongo ntobariganeti nyasaye tigabasiseni na omuntu murigereri omujumbe webunge ya North Mugirango omuntu kecho nyamoko
ritukuria lero niganyare koba gakumachia county ya Nyamira no borai bwaye kubwa mano kubwatakana amono kurubekana kwanyara kwa negatia bakori mirimo ime county yuo abwe kwa murunganiria ogotakanwa kwe meshara yabo umusikenya muko nigakwana yuo chingaki alenko igora mirobuli yokana chipasari imeye bunge yu ya North Mugirango atanya kabaga kubwatoka pasari ya chiringi milioni 30 nayamo bunagotomanya mulikito Fatigada Gesemba. Ebunge ya North Mugirango eyue kurawa n'umuchumbe omuskecho wa Shinyamoko nigorero babwatoka chipasari chiringi milioni 30 neyemo echo chigo chia kubakonya borokiwa abo bagosoma ase secondary ochakera ekirasi kiria kya form 2 form 3 na boigo form 4. Zile bursaries tumetoa katika siku ya leo is 31 million. That's for form 2s, form 3s and form 4s. We'll be issuing other bursaries for those students who are in universities and tertiary institutions at a later date. We are still processing that and we'll be able to issue the money. So Omuyega oyoiga nigo korekana ase kinyoro kya Riachieri ekyo kegotoka se wodi ya Ekerenyo county ya Nyamira abwaso mubunge oyoiga boigo akwanira okorobekana okwo wakorekana emambia ya rero kurwase abakori emiremo ase bunge ye county ya Nyamira oikase amaga cha manene yekigambiro kya Nyamira bakwemurunganiria ogotakanwa kwemishara yabo asige kabono. Vijana ambao wanafanya kazi katika county assembly nkwanda manabale ase town ya Nyamira ikigarambanya wakano mushahara from last year October. One of them I think kwane ikiagera there is a problem nende karo kwane gori problem ya abande bakoira na yotubate interest na mangana okoleka na Nyamira wanongo chikupwana igo nalibo igubobe abantu bako rusobo nalibo nende bande ba igubobe abantu batera no mugabana nkoligie na kwana nkoligie no mugabana. Omubunge oyoiga aira chingake echo ase ogokwanira obotutukanu obwo borimeye county ya Nyamira anena ase kerogo kyo speaker na goteba no bosoku obwo ogendrete kweneki wa Nyamira na ase chisegi echo batibererete no kogenderera kubatantania abanyamira erio baikiranie obokurumi ase njira yobororo tubwate Nyamira chi speaker ibere megoro kunyabaro ende goro kweno kokero eli okero ya jete kagole ms negendo kerwa gutale ndakero kekero bakoenda bakaenda bakaligio mote bakabaje nere bagwetana guchimagwa mwiso nde nyansiongo baenge. You know, it's so primitive ekero mo koligere ibintu byokolekana Nyamira na unajua the intention is just to cause confusion. And then in the process abantu bebechiba syabande obosoku nendo obosoku banene la kyonya ndiri mwanja kanga mwarusi abantu ali bonspioro Ingana eyeiga yechisegi Nyamira nigo boigo yagikerigwa no mwana siasa Edward Machuki chigendrete Nyamira omorembo borete abafanyikazi bari korobekana rero nyesengeje emeshara niye koreto sengeje n'abarai baitu bari kwisaranzamo bari zone pamoja egera tunyane kuba tokora chishuti nare kwabiri kuja somo kama na bosi a make sure nere bonde bosi ya Nyamira arangalia baskaba isaranzana bara arambura magana ores bono no ituna bana inchingu za katokasi Yense moyende ni umubunge oyo aira chinga kecho na kubwatoka okoboria ochase abuba ikirenga kiyo kubwate kebande okorabo okoba asebono nige serikali enene ya bwatoka okoraria kuna nigo ebibande bikubwatwa na kubwatukwa busa igo mwana onde bwesi oikire miaka yokonyole kebande wana wente koenda apply elinda ewe kebande ne kebande kiki atpate wete kego soka after 10 days ngigo etani 10 days ndigwanena baskawamint elinde mumanyene kebande gentunkiyo mukenyo ndibwensiara akoronya tebwati kebande Hinko reporter Gatembe kurwase kinyureke iga kiari echieri ekyo
kegotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira. Jeffat Gad Isemba mwanjo muligiriri goikirabwo nigo tokwenda mutimo kwa mukaigo tokwera nyara kwa ingomanya amange una kwariganiria ase kionga chinsebere kurende nyimotorenda omotimoko ene ngwana yerituko Matiangi okorire mirimo awa ekiraringa ICT moise kunyora buya igachenjetie ebintu mpaka tukaru analog tugacha digital. Ekiraringa Ministry of Education amatemu ari gokorwa borogochi akaya beka boronge agokorwa n'amasikani abana baitu bako accepted all over the world agatanga obwibi bwa matemo. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokorengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na mwanjo muligere karibu na ande senseme ya kabere ya mangana maya ase tokogenda ya masa ya mwika chinsemo Chenya mache parish Michael St Peters atiri tukulia lero banyaka bakonyora gosa menje chinseme banyaka bakogokera obubweni no bokoreri bwabusa korwa ase nyagitari eyemo yo yanyarakaba gekonekia buna nige konyarakabe koruna no basemi asinjira muna gutumanyia omori keito morene siango abamenyi bewoda y'abasi bugetauri ebunge y'abasi kaunti ya Kisii nigo borokio kugokigwa maiga yo kwenyoro bogwenia na kolengwa bos kanisa ya St Peters Nyamache parish tango Paulo Mutari yambase musanze wetu itatuka aturareria na itari moja bali bisi Eliane Juliet Nyamoja muge korusuguita Katoliki kuri Nyamache parish twagokigusana senye cy'abanyagitari bacyaraiga twarwarigwe
naende bono abanyagitari aba igoro afata Dismas Ombati ogenderere gotoroberia abang'ina baito bari barwaye barete amarwaire ao bacha ase enyagitari eyi. Bono nono omunyagitari ontebia asa mpime asa ike yamo bono oche enchera tokogenda ere engiya mono kabisa kubwaga asande tokocha twatebwa saa mbili twarwa saa 12:01 lakini nturi gochi twakora muna nabo rero bono agire biya mono sana nare muteme ake barwe n'abandi bari chirika twagende twarwari buya bono twaiwa amatibabu nondo ombwate esida engong'u twaire gwofo gwatie egwei tokogenda korwariwa ase enyagitari eyi twarora abanyagitari barorora ebebangete twagokiwu naende noikorora noe kwabwata maumivu at least omonto ochire nka nokobwena kw'omobere oye ande natoigwete buya ng'e twabwena. Nyagitari ya Advanced Cancer Center gekobotera ne nyagitari ya The Nairobi Family and Maternity Hospital Kisii gainako nigo babwaterana noyo kemerete kerogo kyo MCA bwe ward eyo manyikati na Sophie Kerubonditi na nigo bakora omoroberi oyo asekeringa kerie gyo kogendera korwania oborwaire bwa fistula amono oborwaire bwa cancer. Mimi ni nesi katika ile hospitali inaitwa Advanced Cancer Center. Leo tuko hapa katika Nyamache Parish. Tunafanya breast screening, tunafanya cervical screening kwa wamama, pia tunafanya diary kwa wanaume ili tuweze kuona shida ambazo wako nazo. Kwa huko kwetu tuweze kuwasaidia, manake unapata hao watu wengi hawana uwezo wa kufika katika zile hospitali ziko huko. Unapata ziko mbali na wana changamoto ya pesa. So tumeamua hapa tukuje leo tupate wenye wako na shida tuweze kuwahudumia katika siku ya leo. Kila nambi yamona asogocha kwa wingi erimoche kotengwa asogorwero oboiga bwa kansa yabeire national disaster yakorire chibesa emechi abaibori boonirie chiombe boonirie amaremo ko bayokorwaria oborwaire obo bwa kansa bono nko bateibu nabaibori bana abana baminto mwerwe ase ogwanje koini erimonyara ko bamokorengwa ase oborwaire obo bwa kansa ekere bore area stage konyara bore ko baba ogokonyo kombe adine ekere bwachire stage yomwere yamona ase ogombwate siambwate siri eri twanyare ko batogoikerania omoroberi oyo iga rituke riga riarera naende nkoganeria abanto baminto motware afya erengiya naende nkobaganeria ayara amaya ekero omonto aere buya naende egasi yaye nkonyara are ko bakagokora. Musasiro tubikanse yo Father Ombati nigoro kyoko gokiwa asuko bwaterana kwa mheshimiwa Sophie Kerubo no gwasokia kwa bamenyi benseme yu asoko nyorobo gwenia bwa busam. Rero twabarangire tiaiga egere batokonye gotochekia amarwaire ayandi tumanyete na ayandi tutamanyeti ari ime yaito bantu baita abange muroche na bachira babwate amarwaire ao baganetio gokonya kwa bantu bonse igo iganya mache twaruri bageri betire saba nyagitari abaiga bantu baito barenkwe abarai bande bonse pigusiengima tubwaterane abantu baito banyare korenkwa bantu baite bachandegete sengencho batamaite kibariete batamaite imburuire kibabwate na igo chinyagitari chito chiatemire kurende kero omonto amaite nkiarwarete ndaisi kurigia abakonya. Nkoripoteria Getembe korwase ebunge yabo basi Nchemorena Siango. Na gukorera omwancho murigereria omoseneta omochore korwase kaunti ya Kisii ibo igochorire ne kiama kia UDA omoske Gloria Oruoba nigo rituko ria rero anyara kabaga gwanjerwa gochaka goikerana ase ebikaro bia senate magega yaye gosaba amabera kobwatekana amo ne konacha gose gochika gwaitatigwe amo ne senate gosana abaseneta ase obwamo rituko ria chimaine nigo omoseneta Gloria angete gosaba amabera gosoma ogosaba kwa amabera ase yabo beteretie ere gosoka korwa ase senate rituko irana rero na gwanjerwa amo no speaker Senate omoske Amason Cheva King. Able to fulfill conditions for you to be readmitted to the chamber. Those conditions were pursuant to a resolution of this House. You're back today. You may proceed. Thank you, Speaker. I'm waiting for the... It's okay. Yeah, okay. I wasn't sure if it's okay. Yes, I was unable to fulfill. And Speaker, after being guided by
the leader of majority, and after being guided by, I sought counsel within the House and outside. And Speaker, I am going to read the apology without any omission, and I am going to fulfill, because that is a procedure of the House. But Speaker, allow me to say that to issue the disclaimer as advised. I, Senator Gloria Oroba, on this day, on 20th March, I will tender the prescribed apology herein as a requirement and a fulfillment of the Senate resolution, with a disclaimer that these are not my words, and in no way does it infer a confession or any admission whatsoever of liability on my part, and it shall not prejudice my case in court, where I have been sued by Jeremiah Nyegenye, the Clerk of the Senate. Speaker, I proceed to read the apology, the prescribed apology. Mr. Speaker, I, Senator Gloria Oroba, hereby tender my unreserved Mwanje murigereri kwikira abuna tukorera ekionga chinsa ibere ema goroba ya lero kulenda sesemeli ende yo motimoko niko tukumena munyeta korwa World Fit Health Center munyeta Dr. Kena Mwesonzarigo nyaga watokoligereria igoro yokomenya oku yake bochenu konde nyuma taraenda ngongo gotiga ana obosemia bwagatembe kurwa somuga gocho nyambasora nje ngongo kwaro ni toto nyangiri kuranza menyerero liga korwa Wilson Makole. Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mas, ninjo bangina ninjo. Ogitere miogo, bachega gitere data. Kanyoro montago na usikioro bago gai ngano baba kogita. Kumetariro bago. Emio bago na kogita nyamio bago ite ogitere miogo. Mbachege agitere data. Obachege buoka. Nabuata gite bona gachiwa no genda kuchiange sako na kusikiro baguru akuna kuruma ondolete alikuwa begete kala choko osege kubo orusia ondolete sengenge mu agitete ora tago orusia kuchia no bole mona oneti bono manyolo ago jakogita oyina ndo orusia ro nyamio boyo na ara na kamoro geta tiereti ona ara bona tenga bono ga ni igabunga kitate gende karuo nyamiobo gitere miobo obumba chaga gitere that oba chaga oikange nagara guwaka no mwaro iyo nyamiobo gitere miobo mba chaga gitere Magaka ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mas. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi